ยาจงจอดอีกจงเนี่ยจีจอดจงพงยืมาที่ชัวยองเสียเกินนู่นน่ะตอตุนจีเปย์ยาตัวเสาหัวเสาจัวนู่นน่ะกูกูยาตะกาลามุมัวตออีจอด้านในสู่ทิ้งจะละมุท่าจอดตัวเสาหัวจัวน่ะปูตัวเปย์จงเนี่ยจีกูติ้งจ้าต้องจอดกูมึงโอเคจวนจีมูเลยยาตอมเด้มันยังเลยเนี่ยยามีสุดเส้นด้านหนึ่งเนาะมันก็ชูสีตรงเด็กกันเก่าเราเลยยังในตอนนั้นกูที่ต้องมัวยามีสุดเส้นด้านหนึ่งเนาะจะลงมือทาพูดออกไปนองว่าเกี่ยวเราเจพูดออกไปมันเลยตรงเด็กจะไปจังเนี่ยจีรอจังพงยืนเล่นข้าวตัวยาวตัวเราตัวรัวนี่ฮะหลังจากกูกล่องมึงยามีสุดเส้นด้านหนึ่งเนาะจวนจีเลยตรงเด็กเนาะอินหัวเปียใช้กูจะท่าโตตอนชายบอกเลยจะพูดออกไปลุงในหมู่เลยจะทำได้ยานี่ยามีสุดเส้นด้านหนึ่งว่าต้องชูสียาตัวยันตู้คู่กาตัดเท่าไรมาจากนอยิ่งจุ่มต้นเต่าตั้งกือเสาตั้งเจียให้เดือดชูสียาตัวยันตู้เท่าตัวละแต่เราจะยังไม่เจอเราหมดท่าตัวเป็นลงโอเคกับผู้ตัวเต็มตัวมีหัวซื้อนู่นน่ะยังเชื่อกับกูยังไม่รู้นะจะต้นทัวท่าผู้ตัวเป็นลงจนสิเลยยังตามได้มันยังตัวยันตัวเท่าอู้จะมัวอีลูมีหัวจอลูจอน่ะกูยังในย่างกูจะจังหันมันยัดตัวหอนแต่รู้จอนะจะจะมัวอีมีเนี่ยตุ้นชัวนะอีเนี่ยตุ้นชัวนะมันจะเป่าให้เตียตุ้งจีตัวเสียเทียตัวตาสีนั่งได้บอกเลยจ้าเราเลยทั่วตัวเล่นจีตัวเสียเล่นได้เลยมูเลยตัวตู้ลุ้นหงุดจะมัวเล่นได้จีตัวลุ้นเสียงสือจนเจ้าตัวเนี่ยวันลุ้นนั่งเรามุ่งจะลุ้นใจหงุดว่าติดเดี๋ยวคนจะเลยนะตุ๊ตุ๊นอนลุ่มเบ่เจ้าหัวปอเนาะเจ้าตุ๊เล่นเนี่ยที่ตุ๊ตุ๊ปอเนาะจะชงกับอินเนี่ยตุ้นชวนยอดซื้อเจ้าอุลุ่นจะจ้าเนี่ยขังเก่าเท่านั้นที่เลี้ยทั่วตุ๊ตุ๊ปอเนาะจะเล่นเนี่ยอุลุ่นเรามุ่งเดี๋ยวคนเถอะเจ้าตุ๊เล่นเนี่ยให้ตัวตุ้มตัวเดียตุ๊ปอกูตีหล่อหล่อละก็จมูกสีเทียไปรู้นั่งจะจ้อยเงยกันก็ว่ามีตู้ก็จมูกเชื้อตุ้งยาหล่อป้าก็ไอ้นี่หมูเลี้ยวเตะกูหล่อเลยเจกูว่าโอชิตอนสีหล่อตุ๊บป้าให้เตียวันนี้ละมากูเนี่ยย้อนลีนอตู้ปอที่เราต้องมุ่งเชื่อจะหลงเข้าเนี่ยจะหลงจอว่าตู้ปอเรื่องยันต์มุ่งเชื่อตาตรงเดือดรู้จอเดือดเราจึงไม่ตู้หลงเข้าวันนี้เนี่ยเราลีมันยันต์ตรงเดือดรู้จอจริงตรงเดือดตู้ปอเรื่องรู้จอตัวสั้นโตเจียอิลูหาจอหาโตซื้อมันยันต์ตรงเดือดรู้จอหาโตสั้นโตว่าตู้ปอเรื่องเจียจริงลุ่มเหยียดตรงโตพอสั่งดอกอู้จะเสมอลุ่มเหยียดมองยัดตรงดอกเทียนนะตุ๊บเทียต้องมุ่งเทียจะหลงก็อันยัดตรงสั่งดอกจะตุ๊บจะมุ่งไปตู่หลงก็จะจงก็ตายจอนะเทียสิตุ๊บหลงก็นอนมันมัวมัวหลงจอจังหันจะยัดเล่นแต่อิมองแต่จะมัวจะเล่นแต่อ้าไปตู่หลงจอตัวมุท่าโอเคจอตุ๊บหลงก็นอนมาเปลี่ยนเลยอีตู่หลงก็ไอ้จงก็เลยเจอยิ่งมัวหลงเราจงนั่นละมาเนอะแต่เชื่อตู่ปอก็ยิ่งตู่ตู่หลัวว่าล่อเชื่อเทียจงจู่ยาเล่นเดอตู่หลงก็เดอที่เลี้ยตู่ปอที่ตู่ปอเต็มมุท่า
tao lên tao y ăn luôn tao xứ chế tu bảo tao yếu tu lòng con tao lo chế này na yếu là ô tu bảo tu ba niên là thầu ni yếu tao tu lòng con tao lo cho ni nhau ô ni tu ba niên là do ít khó và dùng sức cân cầu nên là mà chế cho nên nó ni thiết li tao và yếu tao tu bảo niên là lần tròn được ốc ong ốc lòng nhất trong này tu bảo lấy lúc chuyện này chỉ cố gắng tu cho nhẹ cần cầu sư hay cho cho cái ốc liệu ốc tê ốc ong ốc lòng nào thiết sư à nhất trong họ lúc vào lúc chế của yếu mua lấy lúc tê lữ lăng lữ tu là xử lý lúc chuyện này chỉ chỉ mua lấy lúc tê nó là mà nữa giờ lên tờ tu bảo thiết tao yếu tu bảo nhà làm tròn được ô luôn năng chế để cô lão ô luôn năng nho thầu yếu tao là cho chế tí là ô luôn năng tao yếu sống tỏ can đầu sư nè mà nhau lên đời tu này tu bảo nhà tao mà cô vậy tu này rồi rong cầu thế à chữ mua tê nhỏ cô làm tròn nhát tròn yến tu cô ca ta thầu là lời chế lúc lúc xưa chừng sáng trong hai tiệm mua cho kế qua nị nọ yo đó cả mình chỉ tê cú lần trong tờ nó là mà chế giờ nị nọ mua ít nu chừng cái tờ mua tê nè cái tờ mua tê chế lúc xưa hàng cái lọ chế chế ta ta giờ lúc chạy qua nị nọ lúa ta chia ta thu là vào lọ chế rào rào chấm một liên một tê chế ta ta ba mù dễ rong bùa rau nhu rau nành rau nhu rau tự là gió rầu nè nè chế tu bằng cái nhiệt sĩ chế lọt sao cho bố bè hoa nè nó yên dục kê thô lọt sao bè chế tu bằng tu bằng nhiệt hai trâu tu bằng hạt tìa kà mù tàu chế kà mù chế ổn tê kà kì kìa mù chế ổn mù ổn mò ai kú mà mà lọ kú lọt sao tà tư chế kú xa xa chế kú lọt sao chế bư lệ sư nhân linh đà lúc xưa hồi nữ hai linh đà chỉ tu nữ tu bỏ nữ tu cố luận trâu là sinh nhập bị thọ kế đỡ to nữa nè chỉ tu bỏ thì là ổn tê là nè thì là chơi ổn tê chỉ cho nữ tu bỏ nè chỉ chữ nhớ cái muốn cho nữ tu cố luận trâu tới sĩ thà nhất tu bị thọ kế nè mà sĩ thà nhất tu bị thọ kế mà chỉ bỏ hai tiệt thà lý cha mà cho kế hoa bao nhiêu một lần cho nó mà giờ ít cho kế tu sửa cân cầu nè chế giờ lên là mang đồ lọt cho chế bự nè chế tu bảo tu bao nhiêu chế ni phăng xa làm sao tao chán tao già rồi nè chế tiếp tao lên là ở bên nước ta ăn đồ mà ni tu bao nhiêu phăng nhiêu kiến chỉ làm cho quá cho gì là gì mù chỗ chỗ nào là gì chế lúc chạy lúc nhung tất cả mình chỉ nửa tổ quốc lần trăng ta mà tổ quốc lần trăng nó mà lúa phải ngay tiền tế quốc kia trò tế quốc lần trăng mà lúa giờ thả là lúa giống thì các cái gì đó yếu sư có yếu mô xía sư mà chỉ là tổ bảo tổ bảo nhà thì mình chỉ nửa cho quốc lần trăng ta chỉ cho quốc lần trăng quốc hải tế là lúa giống hải tiền các mình vừa này tổ bảo sợ nhẹ quan trọng quan trọng tôn truyền tờ sư cả luôn nành thổ tư mà đi sợi tàu nên nè nô mục hoặc công ty trả tiền nà giết trả giết nà sư để các chị thua là tu bảo nè cụ chỉ bảo các yếu tế lịch trả thì cụ xả lọt cho tu bảo lấy luôn nành là cụ trả nhẹ hành nè nè mà nhau lì yến tu thổ u chân lầu thổ u đầu nè mà lọt tế lầu hạt tiền cho cái lão sư dụ và chỉ quan cầu là chế, cái yến trâu là nhua, cái yến trò là nhua, nè. Nhà tao sư dụ là chế dụ mù có cho nó lâu, đã học được trong rồi chúng ta, à, ổn nó nên có mù lòng công sư. Mà cho cái yến trò luôn là mà nhua hành, giờ chỉ cho chỉ là dùng gì cái đi. Chế tao dụ là chế ổn nó nên mù có cầu đi chúng ta. Chế giờ linh nó tu bảo tu bảo nè cụ xả ra từ là cho chỉ tàu tu bảo nè nè nhân trâu là nhân trâu chỉ tàu nhớ cho mù là cho chỉ tàu là li
chị nhớ lên đầu tu luôn cho chị thấy lấy mót tao ít lúc chú gì cho tu tu bỏ tu bỏ nè hạt tiệt có mỗi ít tuần chưa lâu thầu nửa bự cho ít tạm mạo và nửa cho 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 là chị có mót tu trong đợi nửa lu gì hầu nhân trang đợi lu gì hầu nè chị có mót nửa trong nó tôi đợi nửa lu gì hầu cho hầu chị nị tua chỉ yên chân qua chỉ cứ chỉ tua chân đi lên đà nè nè thầu tao cho tôi hoàn cho tao đa qua nị nó tu bảo tu bảo nị lu chú gì lì hiện nó chế nị tao cá là chế nè bà nó nị thiệt tao cá là ốp hệ lên đà trần trại lì tu cố hoàn trong đà giờ hai tiệt qua tao lên đà chế thầu tu bảo tu lại chế cái thiệt lì tao là một si vua nó là nè chế này tao cá là chế chế tao cá là chế chỉ bảo hai tia tuần chưa lâu tao bây giờ này tuần lâu tao mua tao là gì anh ấy sinh muốn thiệt nè mà ít tuần chưa lâu luôn có tu trở đi mình tính có ý hạt tệ ý tuần gì tệ đi nên ta nhớ cho mang tao chỉ cần cho lập bù ok nhớ cho số lúc xa nè chế chỉ bảo hai tia lúc cha lúc nhung tử nhà li mang tới tại kỳ sơn gió và tại quả thâu chi chế tu nhàn tới sở lộ chài nè nè sở lộ chài chế nè sở lộ chú mò ẩn dỗ chú cho khá chú khá gió cho là chú mò vô rốt và mò xìa nhà li là tu nia chế lâu lợi chế nè cú bù nì ít lùm nhờ cha nhà trông đạc cá chú lợi tu nhà sở là ô tô chạy xe chứ thế là một hồ tu nhà sở chứ tu nhà ô cha nhà ta thô lò lơ chứ ô cha tu nhà yếu chỉ dùng đó chỉ nhất rồi tại kỳ sinh sống đó tu nhà hay yếu cả đệ so một tô nhà bán số mua số tệ nè nè thằng số mua tô tu nhà bán nên số tệ số không mua ta chứ tu nhà bán hay tiêu ô cha tu bảo chỉ sở tụi nhà tiền ô tô máu xe cho anh mà đi khu nhà sở là nó chạy sư thầu tụi nhà bọn đó anh ta chơi tụi nhà thì lấy một khu kia tiền tụ bỏ thế là nó chạy tiền một tệ thầu ni một địa chơi tụ bỏ tư chỉ bỏ hai tiền tụ thầu tư là nè chơi tụ nhà mà đi qua là tụ tạo lũ xa tụ hai tụ tụi nhà tiền nhà ở chợ tu bảo dùng đi nào lại, nè nè. Tu nè thì đi kia rau một trăm tua một cái lìa tu bảo hay chơi ở chợ tu bảo ô linh tao lại. Chơi khó mua chơi cái dùng dùng là chứ. Chú ở ba đây lần ta, tê tao chơi tu xe ta tu xe ta. Sao này tu này có thấu tu lại. Ta tạo yếu chả lại chứ, nè nè. Ô thầu tua rong lên nào lại lô chết tu nia tại tiệm mi nha nên tiếp tục ok nè quá cha có sợ để cha tu hà rong lên nào lại tu nha hai tiệm quá cha cú chỉ tao thế tiệm thầu cú sợ là cú chỉ tao đi chỉ tao cha nữ thiệt chỉ chỉ bảo hai tiệm giờ bị cha nữ thiệt li rong lên nào lại nè nè chết tu nia cú sa rò hai tiệm chạy giờ đủ mất tiền lạ thế sư nè nè chị giờ lên nó nhát cho lũ sư hàng tờ chị thêm một khu tàu cho cái tiền trả là chỉ cho nhau ở dưới ở dọn đằng sau đằng to nhát cho hồ tu bằng cái lũ chơi thầu lấy sau đằng to nhát cho hồ chơi to chi to chua mỗi trồng nè trồng gì cho lâu sau đằng to lấy mà lấy tôi xí thả hai tiền vào vị cha tu bảo hạ tàu ta cho sửa dụng nên nó mà trời lấy lấy cháu anh nhớ chỉ bảo chứ tu bảo thì chỉ tàu mới tu cam mà dùng đi cha là gì nên thế này chỉ thâu là nên thế chính nên nu mu ở liệu tê ở đà ở bảo đà bảo gió cho con cho lòng mà nhất trong đời cho dễ cho gió sẽ được bỏ nhưng nhớ mua đà mua gió nhất trong đời cái nhiệt gì là ở luôn anh nè nè chị giờ lên nó lỡ cú sát chữ thông
tao tu bỏ đi thế à, nhân tu này chân này cho chị cứ tin trả gì cho nè, hạt tiền chỉ lại ya tôi dùng gì trong linh nó, mà trong linh tao tu lục cụ sa bỏ tao hạt tiền, chạy ya mỗi tay ya chỉ dùng lại, nè nè, lúc đấy lâu chỉ hai đấy chỉ lâu lâu xíu sa chứ, chỉ lâu sa trong linh linh đạo này lúc đấy, mỗi tay ya chỉ dùng tao hồ lúc chết nè lại, à lúc sa đi đi lì khó chịu nó sự kiện,影响你落啥嘞？天大，啊那，这里木户家，年纪个点家，村出多多，是班中我都保论等呢，头大都保论等呢，这么家种年种子就叫那叫我，晓得多各种物件，那。mà tôi bảo luôn thành nó là một ta tổ pe nu nè pe nu pe mỏ chỉ cho nu thì pe và giờ cho tôi bảo luôn chế nữa cho một bỏ chế là sẽ cho một phẩu mà nhớ trong này tôi bảo nè mà nếu cứ lú lú ta giờ sư ở này nhớ chỉ một tí tu tu sư nào là mà chỉ lúa hai tia nà dù mà nà xia nông dù mà nông plơ chỉ giờ lên từ tròn trà chạy lên từ những chùa thế những lưu hành nữa là mà nữa tôi nhà chỉ nhân cho tại do thế lưu hành nữa nè chỉ tôi là tí tu và dùng câu thi sư dùng lịch sử tôi là chỉ tôi nhà những lưu tại do nữa nè tôi nhà những có quá chạy phun chạy phun cái nữa nè phứ phứ chạy lấy tôi cứ tôi bảo lấy chế cho một phẩu lại chạy tôi giờ lu chạy đá chài lại chạy cứ tự nè nè chạy tôi nhà một qua phứ ta hậu nè nè chạy giờ này nó thì phứ tao ít nhọc khó và có cò này sát tệ và có cò này sát tệ là này thì một phẩu kiên chiến hả hơ ở nhà đã lúc ta hầu nợ, sợ mua ít tôn chưa lâu, nếu bảo tôn chưa lâu, ta ít nhọc khó li và mấy chuyện đạo sư nên chỉ chưa chỉ ra tôn chưa lâu lại luôn, chỉ nhanh chóng đạo tu lu và gì hậu cho hậu lợi, nè nè, thầu no chỉ nếu lúc xuân chưa kia, lúc xưa quan chưa kia rồi, thế thì mù hai cho tu cá sĩ nơ tu cá sĩ nơ chê hạt tia ô này là một phát sai của tu tu nó sai tao của tu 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 à giờ vì mua tê dạ sự thành dòng lý nọ nè thầu khu tu cá sĩ là sai ta nửa là sai chê nửa hạt tia ô nè có tu tu nó chê giờ mua tê dạ chỉ dòng lệnh ta nè chỉ nhớ cho lúc xưa hàng đầu chỉ tu cá sự ở địa các chú trong đồng trong các chú sát hải lý nè chú sát hải đất cho bé họ mù hù cho nhà cho gì và nhớ cho tu sai tu nhà đầu cho nên cho cha nhà gì nên cha sau đây tôi cho à mà lý sư thà nè mà nhớ cho lúc xưa hàng đầu chỉ lấy tiền cho cha sao là sẽ cho nên mù hù kia nè thiết gì và nợ tù nhan đó nè thiết gì nên cho tua nè thầu khu tao tua trong đi nọ nữa kể lấy thiết lý chú rõ y lưu trong cho là một chi thả nhá tổ sầu lưu trong nó thầu chú tao lưu trong là một chi thả cho sầu kể cho nè cho gì nợ tù nhan nó cho nên cho cha kể cho cá sĩ chư ca và cho nó cho và chỉ canh chính chùa chỉ cho sai cho nên cho tù tua nhớ cho sáu ta rồi cho sáu trong chỉ lấy thì khê lù à thì ở nà nà khó bây cho sa cha sa nó tua cho nè ở nè ở gì ở nè ở cha mà giờ mua có sự thành trong nè nó bây tù tu tao ta chỉ nên là tại sao nếu anh nhớ gì là nên chụp bao họ nhớ lên đầu bé cho anh nhớ gì là bé cũng chụp bao
Dạ sĩ. Bây giờ tôi nó tôi hãy nhận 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 tôi sở lúc giá sư. Chỉ tổng trả lên từ ốp lâu ổn tù. Chỉ tổng trả lên từ sư giá sư chê. Khoan nọ hóa hậu. Chỉ lý thảo bây giờ tôi nhá nó là tròn trả bây giờ tôi nó ổ lưu nâng lâu chế mua tế khó sự chân rộng lý nọ. Vì tôi nhá nó lưu xe nếu chẳng mua nếu ít đồ xe nhá tổ sàn trọ. Đó cậu, chỉ mua cháu cho hậu chế, nè nè, mà nó tê lâu là hai lùi hai lý nọ sư. Thảo hai cháu lùi nó cháu tôi sổ lúc trong chế nhá tổ nợ tôi nhá cháu nhẹ cháu sư cứ tính cho nó lấy cú tôi hai lâu lùi nhá hai tiền. Yang ni hai lin dao jie gu cai dao hai dia bei dong cai duo ni du du tao yong ni na ne jie zhong ni zhong ji jia lao jie le gu hai dia bei zhi dao lie hai dia duo dia shi ka zheng ne jie bei ying mo bo peng le nya lin dao jia ni jia ji shan cai le gu hai dia Ya, ya, ni mo po peng lo ye. Bei ye jin tao ni tan tao. Bei ma li wa tao li bei tao tao jai si. Dia si ya ne ha la ye lia. Ya jin mo po peng na le te le ye. Ne ji sa tu xie tu bei. Ma nya li tao wa ni na. San cai ne te zi gu ti ling zhan de la le gu ya mo hai jiao hai lu nya duo tian na. Nhân lên là tu chứ cá sử đó cho nên thế thì chờ có con nhiều tài liệu gì con này một trà là cho bé một sai tàu nè nè mà nhớ trong lúc sinh hành đó cho thế cho nhiều tài liệu gì cho đã lâu số tu một sai nè một giờ trong này tu bảo lúc đó hôm đó cho lấy thi tàu một phần kia thì bảo kia tu chưa lâu đó thảo lấy bò trong nín nó chỉ lấy thịt tàu qua nín nó tàu cá sườn đó nín thịt tàu cho kia tuần chia xong đó tự lời họ đã tu bảo lúc đó họ tự lò nữa trên tay kia ít tuần chỉ tay lên ta tu xong đó luôn còn lên là nó ít tu trời nó mỏ đó chỉ nhìn chế ta giò nữa tuần chia xong đó chỉ giò qua lì lúa hay xua nín nó và bún tàu sư chế nhưng và bê pha lại chỉ nhìn chế chỉ sạch tiền bù sư chỉ nhìn bọc liệt cho hậu lệnh ta chỉ xin mà một tôn tế nu nó chế nhìn chẳng gai bọ là chỉ chẳng gai ơ sư chế nhìn thịt lệ trừ tự tố sư chỉ thiết bọ hả nà chỉ thấu chá nhìn chất dì lỡ tùn xài nhìn thiết dì cứ tinh trà lỡ tàu bọ dùng nhìn nó là chế lỡ chú mô lụt thả lỡ nà chú mua lô thà rồi chú bảo thà rồi chạy lấy thì là hai trâu chạy cho sành là hai tiền nay chỉ sát tu sửa giờ hai tiền mua trứng đi nó là chạy bây giờ qua tàu trở đi qua này nó nay lúc sinh nhật lúc sinh trời ta mà nhau thì cho lô thầu u là lúc sửa cho lấy cho chạy lỡ giúp qua tàu nè qua quả bu trâu trồng này thì tin cha sau đầu quấy khỏi cái cậu của cháu của linh tần chỉ là sư. Cái gì đây nó lấy cho là một tàu cho nu thì chín tờ là nu thì trầu này nè. Cái lấy thì tàu cho tu bảo lúc chế cứ một giờ tàu bị khó chờ. Cái lấy thì nó tàu một khơi lúc khó. Thầu lấy khơi tàu lúc khó tờ cái nhà linh tờ tu chai là tùn chai là sự tùn nhan đó chỉ lấy thế này thì lo tạo nó na quan đây có tù chỉ có tàu à bây giờ mua phao nó mà có chủ là say bia có là say bia ở chỗ cơ vì cho khai thì anh này nó nếu có bây giờ ít dầu sư kể chỉ mua lựu dòng gì là nó giờ chắc đã lo hai kia nè lấy từ mùa thì đi lò lòng dây tan đồ tỏ chè thầu lấy khó tàu lúc khó lấy chè lấy thì đi mua từ mùa nên tiền thò cho phua tua cho hoa cá chè chợ kia lu tụ tua cho tua thanh sầu nữa nè
mà khó nói dễ khó kế và kỳ cận của đồ bê. Nhân linh đó lỡ thì để tỏ mua lỡ từ mua cho tổ tổ hô ca để mua tủ tùa lỡ cho tổ tổ thêm sầu thì nó mặc đi đó à là sử mất à cho một sầu tổ nè chế thảo lỡ qua lên nó chế nhắc tổ trọng nghệ thì cái linh cha cho linh cho tổ linh chỉ mua linh tử yô là cá lòng hãy ít lo lù nhắc tổ đợi tha chẳng thật nè chế lộ qua sao cái chị bao cái chị nó là mà cái chị bao cái chị à cái thiết đi bao tàu sư nhát trong này sa tu cho cái tiếng cha là Lucia cung kê nhát trong này sa thầy cha niệm tiếng cha là Lucia cung kê chỉ ao ta chỉ một lâu môn tu là mà thâu khăn tờ na chỉ lỡ thì lấy mua tu lỡ tu muốn tới cho tôi cá chỉ mua tu tua cho tôi sầu chỉ lấy thiết phổ á trâu họ phô á lên nó ta chỉ lỡ lò mua ta na mà nhá lên là tung sai lên nè mà giờ ít tung sai nhà nữ dù chỉ nhưng mà mò nữ sẽ cần cầu na tung nè cụ tuần tao tuột thủ na thầu lấy phô ta trong nên nó là chỉ tung nè chỉ nhân cho ta cho theo cô qua ta cho chỉ tung nè thành tuột cho nhá lên thầu vô trong tu thì tụi nhà cụ tua cho tụi đại tụi thầy theo tụi vào luôn ra đó tụi nhà cụ tua đầu hùa tiền minh thầy có con nón nhẹ tụi thầy chữ tê tiền nhà cụ nó cơ đó chỉ cụ chỉ đầu ba li nhớ ba cụ cụ sau lại là các ba cụ các cái lúc cụ chỉ các ba cụ cũng nhớ cũng nhớ chỉ đầu hậu nó li là nè nè mà những nó tồn tại hai lưu yếu nhất trong hồ luôn giả tuần ta tuần nha những sa ba cần cầu tới sử dụng ya ít tu ba nhà sư các quan liên tử chỉ lấy một cái tu ba chế thi nè nè chỉ quan chỉ tàu nhất trong này nút thi a chỉ tuần nha cụ chỉnh cho hành chỉ ta cái tu gió là chỉ ta cái tu hồ sinh gió chỉ tuần nha quân đi tàu ít khó nhiều mỏ thì ít khó nhiều cái tôi cho tôi đã luôn cho thì tôi hù thì mình thay các bạn nói là tôi thay những chuyện tệ hậu luôn cho tôi ở địa của nhà à các lúc cũ chơi các ba cũ rồi nó cũng to sầu ấy các ba cũ của nhà tôi nhà những lúc cần cầu chùa cần cầu tức là ba chữ tàu mà nè tụi nhà quân đi tới khó gió khó mà cho tôi cho tôi sáng tạo thì mình thấy quân đi tới gió tôi mà tôi là mỗi chỉ tạo cho cái này cũng cho tôi sáng tạo nó sư à tôi thấy nhất là họ chính trị à sư tôi chỉ tạo tụi nhà gió gió tạo thì tụi nhà đã cảm mua là nhất trong đời nút thi pê tụi nhà chỉ cho cá tua rồi thi pê nào chế tụi nhà cháu cắt tua một sáu bảy tuần sáu luôn cha chế cháu cắt tua sáu bảy cháu cắt tua hù chế tuần sáu nhân dân chia ta giờ học tua sư nè nè nhân chia học tua sư chế nào lúc số nhân cha học lịch sử chế hai chữ tàu lụt cho tụi nhà lịch sử à chế khả năng nhận học kỹ tu sửa cơn cầu nè nhà dù chế những món nhà xe chế nhà nhân ta những thú cơn cầu là ba chữ tàu nhà linh nó tụi nhà giờ giờ nung đã đi đã chạy rồi, chỉ hay tổ chức tàu lao lù lao lì. Chỉ tụi nhà làm mọi tiền rau mò cho tổ sản đồ xứ. Chỉ nhớ trong này nút tiếp lo. Tụi nhà cố tình đã cả sơn gió, đã cả tổ sản bể, nè nè. Thổ sơn gió tụi nhà tổ sản bể, chỉ đã cả tổ khu tiền minh sai, các bạn nói rồi. Tại kỳ tiếp lâu chạy chuyện nó đang tự lý lệnh ta tự tên chuyện mong to chạy tùm chạy tùa lại ô chứ tàu ba lại chạy nghỉ tùa lại chứ nè nè mà cho kế chỉ cho nâng có chỉ lưu tù là những nhóm mô tù chỉ có ổ phê đô lưu tù là những nhóm mô lưu tù ổ phê đô yu có nói gì có chẳng chẳng tù xưa cân gầu cho lưu nâng giờ linh đó linh nè khu tùng sản bảo đi cha là chuyện nó tê lại chị
ปวดเช่าลูยอนอจินชายตุนไซอุ้ยเชียและชายตุนไซโตตัวเลยติเตียเลยนะเจ้าหูจินนอเตลีเลยเจ้าตุเนียที่ลีอุ้ยเชียจิมุนต่อจิมุทูจิมุไซละเจ้าลีนาตุนไซนอมันติโตตัวมูเลเจนือฮัตยาลุมอฟอชิจียลินดาลซือเจมัวลุเล่นเดาจั่วละเจนิสาวจิตเอามือทักเทียละวะจ่าน่ะเจ็บตึ๊บปุ๋ยจูทอมือลินเดาเลยน่ะเจนิพังเนี่ยหมอตากาหลอดต่อวะเนี่ยปอเจน่ะน่ะเนี่ยพังตากาหลอดต่อเนี่ยปอเจเจนิพังหลับพอว่าปอเจพังหลับวะแต่อยากจะยังก็หันโตตัวเนี่ยปอนเดาน่ะน่ะเจตุเนปอลตุเล่งเนี่ยตุตุเล่งเนี่ยที่ลีวชตาวเตเจเนที่ลีวันนี้นากาตุอีเจ้าชันเตจักกมุลเลตุตะลุนซาเตหะเตียเมญาเนคอเนวันเนปลอเนนตุซือก็มอมิตุฉีตัวละชีเป้าหายใจเล่งตื่นจากก็กล่องเสียไอ้วัวโตกูตุตุโตตัวเลยจิตาลินเดอร์ก็จึงจากก็หล่อวัวกูวันใต้จากกูวันเนี่ยยังตัวต่อใจเทียมาเขานอเล่งตื่นจากก็เจ้าจ้าจุยลำมือชีกูตุตุตัวนะเจก็จากก็มุกเอาตุนเดอร์ก็มุต่อตุนเดอร์จากก็จากก็มุว่าในหมู่หายกว่าในตาในจับเราจันตุจ้าข้าน่าเชื่อกูอันเนี่ยย้อนหลังมือจวดชวดจันในเต้ลองดูนะย้อนหลังตือเจ้าลูกจู่ยี่จ้าก็เจ้าก็มุกเอาตุนเดอแล้วใช้มุกลองกงเอาตุนเดอไอ้ตาเนื้อจ้าก็มูย้อนจ้าเขาด่าเต้ในหมาลิมุสิจ้าย้อนจ้าเขาเนี่ยเจ้ทอตุเนียต้องการจะชาติันเตอร์นำมุสลิมชี้ชัวโตตัวตาลินเตอร์ลำมูเลยเจ้ที่ลินเตอร์ลำมูเนอเจ้ตุยันเตอร์จะว่าอีเชื่อจิตกันหล่อโตต่อเจ้เลยนะเจ้ตุยันเตอร์นี่มาเลยจักรมุนเชียนี่ตัวกู้หลงโตว่าตัวมั่วลุจุยไอตัวนี่ตัวจีตัวตัวเลยนี่จักรมันก็ตัวลอนจองเตอนะนะถ้านี่จักรมันก็ตัวลอนจองเตอจะนี่ยังยาจักรมันว่าเพจตัวหายเตียตัวลอนจองเตอมานี่จักรมันก็หายเตียตีอยู่ตีก่อนตาตีอยู่ตีก่อนมัวลุจุยเพจลุจุยเลียตัวกูเอเนี่ยนู่นนี่นอกูเทียตัวลุนังจ้าเนี่ยเก่งกว่านะกูยอมมูลมูจิตเอานะยังไงนะก็ยอมจุดตอนจากกูจะกันมูหายกูไปจับลองดูนะกูตาเนี่ยหนูนี่นะกูสังกัดเตอร์ยัดตัวหัวอะไรกูตุจุดตุปลีจึงยัดตัวสั่งตัวสอยยัดจังเนาะกูยังมูสาตัวละมูจิตเอายังไงนะหนูนะกูเทียตัวตากันละตาก็หลังจากกูมูหายจับล้อมถนนกว่าตาท่าจงนี่นาลูเจตุหลงก็นามันนี่ตุย่านามันนี่ลำมุต่อในตุหลงโตกูหลังโตทั่วอุ่นเด้อนั่นแหละมันนี่ตุกูหลังโตนามาตุหลอกวันนั่งเจตุมัวลีนเด้อเอาไปเล่นมีหนวดเลยนั่นแหละเจยังยังมัวป้ามัวเสียเลยที่ตาท่านี่หลอกก็ลีนนาเจยังตัวลนจองเตอเจมุจ้าเขาตือหล่อยิงปอจ้าเขาตือหล่อยิงปอรวดนุ่มมันตัวปูไก่มึงเก่าซื้อหล่อยิงปอเลยเลยนะยิงปอจากการหล่อสาธิตตุนใจหมัวดูรวดเสียหล่อซื้อนะนั่นเนอะมาทบปอเลยนะเจตัวลนจองนามันนี่กูมุ่งเทียจึงนั่งจี้ใหญ่อวนบอกลีจ่าหล่อจีจงลีนะว่าเจอตู่จีนั่งหล่อรวยยิ่งหัดเดียขอนออย่างมั่วอีตู่นั่ง
và trái này tàu mua cái cho lũ chơi lại giờ lên đó thám bảo lý cha là lũ chỉ cả cho tốt trở cả sát tệ là xin đó chế oan bảo lý cha là u chỉ tàu đi nè nè chế tu luôn trong đó mà nên chân trái tại giờ đi mù cho họ cái từ là cho có cho gì là in chỉ tàu lúa đi nè nè chỉ giờ ít cho cái bả nè là mà chỉ sau in trái đi giống như là đỡ lô chỉ chân chả ta do tao in tù ta ca nó đẩy lên tao qua thì nó ít ao nhiều lúc hiện tại sư nó nè chỉ muốn in mòn tao chỉ cái in nhật gì tao vừa kê chỉ cái gì ta do lý chế giống như tao thấy tao trên tao chỉ in muốn nâng mù mù lò lò nhớ lên tao tu nia chỉ cố chỉ bỏ tất sự tu lên gì chỉ in bỏ qua nị nó tụ xuống con tờ chỉ những là sợ kia trong tờ nị sa tờ cha là sĩ san tờ chị nhưng có tí tụ và bao hồn sáu vô họ nị nó tí luôn trên mồ ở luôn kia sợ trong tờ sa mà nhau lên tờ tu nia chỉ cho nó chú bỏ thế chú lưu sư chỉ tụ linh tư chế nhưng chỉ cả khi bà sai lò lì nó nè giờ bỏ ít mua số chè, yên chú bỏ chú, nữ chè yên nữ yên bỏ, tất nhiên nhau này tụ bỏ nhà chè chú bỏ chú, tất nhiên tụ nhà chè, yên nó chú chú bỏ thế chú lưu hành, nè nè. Chè nhắc cho lưu sĩ hẳn tờ, chè tụ nhà cũng tỏ phí, cho ít xa thì chá chú lưu ở lùa. Thảo tụ nhà tổng tỏ, cũng cho cho ít xa, phân trang tờ chè, tụ, nhập bỏ đá, là tụ nhà, ở tổ tụ hẳn tờ. Sa chen xin bố cho sa xin phương đà nà nà. Giờ linh đào, chi linh đào mù lạc mù nà nhá trọng mong tàu chế tù trọng trọng tàu chế linh hình chai chế chọn tù nhá nà thê lạc hải trọng nữ hạt tía. Mà nà chế quá chào quá tàu con thọ của mù tàu lưu chá lưu nhung rơi thông lạc. Giờ linh đào cái nhà chị bự là một gia đồ thổi ít ta mò đùa và lúc cha nhung gió bỏ kế đó thiên ơi gia đồ lúc sẽ hơi gió bỏ kế đó chế tu và nị nó bỏ đan đó nị chơi lão nhẹ kia tu lần đầu đó lúc cha bà chế tu lần đầu đó đinh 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 đi ta gió nó na đinh đi ta gió chế tu nhà bự sa chế tu nhà sờ lão chế tu nhà tiệt có ở gia đồ cao lên na giờ chỉ nhìn chỉ bảo chỉ linh ta, nè, giờ chỉ bảo chỉ tất gì mà, như ác sát thế chế, khởi trở từ nơi người lúc chấp bàn đó, linh đi trong linh đạo, dây linh đạo quan niệm nó, cầu tự nát hình đạo sư, chế nên tự chế lấy tu hành là thế, nè, họ nói giờ tu hậu, như một chữ tàu, chế như thế để uế xe đặt cả là một tòa trụ, tu sầu và tu cho lưu chú ý đến tông gỡ qua kê là một tòa nhìn nó nhìn tụ trí đó thảo cho tao lên nó mù lâu chè tao tòa lên tao là mù ta nà chè thế lì chú nón tàn tư là sẽ chú nón mong hay tè chú sĩ nhá đọc khá tư lạc thảo tòa lên nó lâu chè chú bó hay tè là mù sĩ chá nhá đọc sâu đá tê hôn tòa yên tê chả giống như chả lợn nữa na, mà khó nói vậy khó mua tranh, do có mua chú gì trong lưu linh bị tụ quá là khó cơ cho kiếm bạc là chỉ cho cái chỉ chọn tờ vừa chỉnh vừa trả cái là trâu đồ cao đồ, mà ở này nhỏ nào mà cho kiếm bạc nó chỉ dùng quá, có sa tiếc trong lưu tụ quá chứ. Bí lì gà mù nhé mù chì à, mòn tiè chù lì tù wà tà xì lì nù zà kì chò, wà lùn tù chò chì chè tà gà lò chò chò gà rà mù wà yì yàng gà lì nà, nà nà. Mà lù tè lò tè lì chì chè, tè mì tù mì nhò hà tè, chì chò wà phè, yò chù wà rong sù, mà khà nà tè yà khà tè, yò chù wà rong mù. Chè yà lì nà, zà kì wà nè nhò nà mà, mù khà rong khà phè, sài tò khà, chè thò khàn tà lò mù chè, lúc tới lâu thế là hai tiền
วันนี้นะเต้มีตู้มีหัวเราชีเต้ตู้ติ้งใส่ยัวมือยัวจีเราชียัวมือยัวปั้นเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ยัวมือยัวจีเนี่ยเท็จจีกูวันนี้นะคนตัวอยู่ติ้งใส่แต่มินใส่เนี่ยเลยจ้วสิงมงนาเจก็เนี่ยเทียก็จีเลยเทียเลยจ้วสิงมงนาเจจีสีหอนะเจเป้จีปุก็ไม่เยอะก็ไม่เยอะตอละเนี่ยเทียจีลูเชจีตัวเทียลูเชจีจีลูลีมาอย่างนี้นะเจเนี่ยจ้าจีเพิ่งเจเจแต่ไม่ตุ้มไม่เยอะเดียววันเดียวไม่เยอะปั้นเนี่ยเราสีเยอะจีเจก็ยังจุดตมลงเต้เหลาลู่เท่าเขากำลังเต้เหลาลู่นอมาหมู่อ้วนนั่งจะยองเท่าเพล่ะเต้เหลาจึงเช่าดัดเช่าจอดตัวก็ต่อการหนึ่งนะปีนี้ได้จังใส่ยาให้เตียจิ้มลงเนี่ยลงจีหายไอ้ก็ลาโตลามือยัวเต้มังจ้วสังเนี่ยจีจีเนี่ยเราสิเหลือสังมังเตอร์ก็เนี่ยก็จีจีเนี่ยเนี่ยจีฮะเดียลูกสาวน้าเจ้าจีบอยู่เลยวิถีมัวแต่ยังสืบเชิงจงเลยน้าทั่วหลายเจ้าจีบก็ไม่อยู่เลยจ้าสิงมังน้าหลายเลยนั่นน่ะเจ้าติงชายจีบน้องลู่咯ติงชายไอ้มัวไม่อยู่สุดเจ้ยัวยังก็ลู่หนึ่งจงอ่ะก็ลู่หนึ่งอินตันตันตู่อีลงตันจีจ้าหนึ่งตู่อีหนึ่งชาย不话不接ตอนนั้นตาหัวเนี่ยตายจีเลยตัวเจ้าเจ้าไก่บัวตัวสีเหลาสีลู่ตัวเนี่ยตายจีได้เจอหูจีตาหมอนนอจีตาเจ้าลวดเทลีลู่ก้าวเสือมินชัยหายาเด็กก้าวลุ่นนึงก้าวจีตาลีเนี่ยจีได้ลู่หายว่าก็ไอ้มัวมือยัวตัวก็เห็นเชอเนี่ยจีจีเนี่ยสาสิงและสีจ้วสิงนอเจ้าก็มือยัวตัวเจ้าก้าวลุ่นนึงจียองโน莫早给新找新家的，搞着干人着干你个鸡了鸟的，你只要只不干人着好多钱了呢。他个路能多进这，这拉的，你只要多一路没有听说，你都打的够钱，都干鸟事。路要还点能去直接，这着干老了，干老母带。นั่งได้จ้าได้เนี่ยได้สีละลูกหายเตียได้จะยับปวดตาเต้ว่ารอจงใกล้จงปวดซื้อนั่นมาจะก็ยับก็อีหลังตุ้ดเชื่อกันก่อนก็ตัวละเนี่ยที่สีเลยจีเจ้าก็มุว่าดาวอกขวดจะหูเจริญนะยับจะหูลูกว่าลูกเจริญลูกจีบุก็ไล่จงตันเต้เลยจะก็รอเจริญลูกจีบุก็那么我到我夸好了，你话你这，这要为用领导了嘛呢？好，你讲我讲么都读书，哎，么我能来哎，你要装着用，有名要装着用，这也用领导。嘛，落地老还点，落地老少点，路上呢，这个么太多，个越多，路路个越多，这路能集中了，个大家话。บางจังก็ฟ้าแต่ก็เราจอดตรงแต่เนี่ยเทียจีหรอเนี่ยเทียจีเดียมินใช่ก็รู้หนึ่งจีจงเจ็บปวดเชื่อแต่ก็เราเจเนี่ยเทียจีเมื่อไก่มุ่งบัวเดินทางไก่บัวจะลำตัวเจเมื่อก็แต่ก็เราหูปลีว่าเลยตุ่มใส่ดัวนั่นนะจะขนาดขันเนี่ยเทียจีเทียลูกก็อยากก็จิ้มลงรู้ไอ้มือยาลีกว่าหันเด้อเจก็แต่ก็เราเจยังจงจงจงเลยเสือเจียไอ้ตาเกี่ยวตัวเสียเก่งก็ย่าตรงนี้สั่งจะปั่นเนี่ยเราสิจังก็จะหมดนะในรุ่นนั่งเจียเลยนะย่าตรงนี้สัตว์เจียสัตว์เจียตรงนี้นะจะเนี่ยจะจีลู่ลู่ตีตัวหายเตียไม่ตัวเลยสั่งต่อสั่งเป๋ไม่เอาสั่งมั่งนะสั่งเป๋เจย้อนเลยอันตุถูตาเท่าไรเจ้าถ้าก็เนี่ยก็จีก็ป้าก็เยอะแล้วว่าปล้าอันตุจีช้าจินตุเลยตาเจ้าปล้าอันตุเจ้าบอกเลยปล้าหนูสวยจีเซ็งเจ้าจีบุก็มึงอยู่แล้วสิงนั่นนะเด
但是都金融路，都捏了栋菜汤了，结果一些没约了栋菜呢，他们约了栋菜了，今年他自己做家了，神房天做家都啊搞用到了喽，没料没带了，没念没顾了，你他自己就啥坏着，那坏的呢，好厉害的哇！对这种步骤都懂得是，年纪啊，年到年巧去发着，牛头干部去发着，就看那一看我，噶我一头都捏着，好跟你个记录真能，我个金融路，噶没越多我就找了两天子，年呢，为也都头乌对老，我不老温度头了了的，路还得去不远，那个该么么远的。借了刚刚我一人多了够我个一人，这老的老人就啥定借都搞了，老一句话的搞下一头多了，那伢领导都弄弄路，我两天子来包下的路真能打，没顿菜，我才要路到两天子喽，这米都搞着伢都白来了。噶么要动车呢？哎，噶两天噶几天路噶，你噶么要到了这两天子，我路两天子，但是呢，起码两天子了这得练得带，好得挖得钱呢，接触，念字啊，念到念巧些，没教住噶。噶么要到了两天子的路呢？这路两天子多了这，等到这一步要加也噶多了，弄了嘛？嘛，落地老路些家用的呢，那为着好点来做生意，天得把地也打头拿来，知道么不老温度呢？啊，落知道么早给我不老温度，早给多些人都养老的。嘛，得没多没远，老来了来过啥多点做生意，过也生能用的，家的都等他们约的，我都能不过老力真大，那。人家走路呢，也路头乌对老老我路呢，越走越高，我走越高。马路脚下还得越老些，只莫弄糟。越老些，我路呢，木瓜大好都种，木长弄搞多古多老些大，那那。幺零到老天嘞，我路呢，西路老老木只还真个多。个早选的，这个娘的，个选路的，个短的，这个马路驾驶，马路那伢老伢都头乌的了，家领导，马家，那能收成哇？弄那古大木塔，家老不着边，我靠几个不着边的米都没用还的，我那伢呢，要读八年那是读书，要干么一读？我乱找，要找山找，这个我个路难走，人要没登门，到站到家，那就是这个路难。开一个路难，我个都半年，没得过乱找的，找个门市的过乱找的。个路难要做原车，要做人都投物的，一这个多啊，二这个借，今年没二找给这个孩子。嘛，这种的两路路能停车，我被我能压到路能停车哪的，也没得过乱撞到了的，可心照事，啊，这弯道弯道的，捏到的这捏没捏死，嘛压到路能压到头乌头嘛，也老成头乌头嘛，要搞没过乱撞，那么我你那搞要做到我进发。一节罗木个多不济，二节个多不捏，这个多个哪呢？这可能也一靠正正经经个伢装的捏几路能压大头了了。我弄那古刀木塔，我也靠几个，那是我也靠给不着别的米多米牛木着了压当的还的。路能造孽，听路能起造，我着造给造灾了，对老路些。嘛，伢做人都投乌那些，因为真在里苦海头了呢。这侬呢，也一靠给种些，更高我到多老门级别种个定价，
chẳng có chẳng mua cho nên số tù à cụ tao mua ra nó cho là một thả phút đầu bìm nông hai là mù sau cho chê gì lì nó thế sư bê ý chồng nửa chồng gì chồng cứ tin anh cho nhau trổ sổ hoa sổ chùa giờ nay linh tư họ tao thả ra nó lại là nên cô giả lưu tì phút đầu cụ thế vì cho họ bê quân anh nhau nó chê à ra nó mà tìm một chống lãnh đạo tù thả thâu là lợi tức là nhà hà bao trợ mù li nhà sát sinh cho kỹ thả à cũng chẳng hạn lợi hai tia dán tu thấu u chế tê luôn anh mong chế nhưng nhờ lòn được tí tù bỏ tù giờ lọ thế sư cho nó là nhưng nhờ lòn được tí lúc học bỏ lọ thế sư thì si mà hàn châu mù qua đầu ban đầu bờ chế nhà hải mù mua nhà trợ nhà sát sinh mà lúc đó cô tàu mua ra nó cho là một thả à hai là một sầu cho chế chỉ là nó sư ở bên y chồng niệm gì cứ tính cho nhà tổ sầu có sầu cho nên thọ xả đi cha cứ cho thả bút đầu bên nông ở cái lão dễ là sự ở cái cỡ khi đó tên mình tự mình nhớ thì yến tổ thấu u tên lão tổ cho lúc xưa dùng nó anh niệm lúc nào bên lúc này họ cho dùng đi cha chỉ lúc nào cũng mua hai là một sầu cho chế chỉ là nó sư ấy ở cho tổ y chồng cứ tính cho xuân số tù chuẩn chỉ cho cái nó cá nhân dùng một trâu lợi và tạm thời, bề mặt lịch sinh chỉ đùa.